Yesɛi nniya, yerna terna-t Werdiya. Anida tt-iger teqqur, anida tt-iger teqqur, anida tt-iger teqqur. Ẓẓher iɛewjen, nerwa lemḥayen, akken nexdem macakel, akken nexdem macakel. Mḥend ḥemmel-it Dahbiya, sefhamen mačči d kra. Ddunit gar-asen tettnur, ddunit gar-asen tettnur, ddunit gar-asen tettnur. Ẓẓher iɛewjen, nerwa lemḥayen, akken nexdem macakel, akken nexdem macakel. Iṭuḥ yeččur si ḥila, cibuṭ netta d bu tnufa. Awal gar-asen yettfur, awal gar-asen yettfur, awal gar-asen yettfur. Ẓẓher iɛewjen, nerwa lemḥayen, akken nexdem macakel, akken nexdem macakel. Uxxam-iw d čeqlala, Mḥend yettɛic di lehna. Seg warraw-iw ul-iw yeččur, seg warraw-iw ul-iw yeččur, seg warraw-iw ul-iw yeččur. Nniɣ-awen ruḥet ad teṭṭsem. Ur tugadem ara wwiḍ yaya-twen. Ih, si tgem ad tekker ccɣel. A bezzaf fell-i. Tafakturt ad tettali. Xilla ad xellṣeɣ. Ayaya, ayaya. Tuɣeḍ leḥsab-nni-inem daɣen. D tamecḥaḥt, d tamecḥaḥt. Nehder nettemsefham. Iṣurdiyen-agi n tura kemmini, nekkni nessen neɣ ala? Donc ad ten-nawi d lḥebb. Neɣ nectiri kif kif, nečča-ten, nečča-ten. Ad nehder nwali lfilm-agi. Aya, ad yekfu kan lfilm-agi dayen, nruḥ ad neṭṭes. Nniɣ-awen kkret ad truḥem ad teṭṭsem, mačči deg uxxam baba-twen i tellam. Ih, yemma-twen ɛziz ur tettu meɛni belli d tacixet azekka ad tesɣer. Ah ouais, iba ma kunti tettwalimt ara, ha? Err-itt ar umkan-is. Kker, kker, ha, ruḥ ad teṭṭsem. Ad thenni tura, nruḥ ad neṭṭes. Ad rsen cwiṭ iqerray-nneɣ. Ṣaḥit a Ḥriruc. Anɛam a Mḥend. Icebbeḥ, icebbeḥ, ya Rebbi, dagi ad teṭṭseḍ. Dagi, ih. La commission a Mḥend, la commission. Ay yefken l'appartement. Ad tt-id-awiɣ seg igenni neɣ si lqaɛa. Yeɛǧeb-ak ubaraki-w? Dayen. Blokiɣ. Yernu dagi. Anda i ẓriɣ kečč la commission leḥḥun deg yiḍ? Wa Mḥend, wa Mḥend. Muḥ Tituḥ. Iceggeɛ-iyi ar teqcict-nni, d nettat i yi-d-yennan dinna di la mairie. Melmi sen-yehwa ad d-asen, ur ẓrin melmi ad d-yehmen. Deg yiḍ neɣ ṣṣbeḥ neɣ deg uzal, yezmer ma ɣef 4 n ṣṣbeḥ ad d-ɛeddin. Am kečč, am Muḥ Ṭiṭuḥ-agi-inek, kif kif-iken. Tumneḍ taqcict-agi? Kker ɣef iman-ik, ruḥ ad teṭṭseḍ ɣef iman-ik deg uxxam. Acan. Da ara qqimeɣ, xas ruḥ ǧǧi-yi tranquille, tfehmeḍ? Ur sekcam iman-ik deg-i. Subḥan Llah. Ad awiɣ l'appartement. Qqim dagi, ad k-d-fken l'appartement. Akka, akka, ɣef iman-iw. Akka, ttraǧun warraw uɛeṭṭa yis-sen. Qqim dinna tura am ukerra. Aẓaḍir. Ruḥ, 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 ruḥ. Tismin akka i d-isenṭaqen. Asma d-awiɣ l'appartement, ad iṭerqu ufayek. Ad k-tali la tension, ad k-iṣubb sskeṛ, ad k-iṭerq lkulun. Commission. Xam iqewqawen. Oui. Ah, wa xaṭi, xaṭi, xaṭi. Ass-agi xas anef-as, xaṭer ur stufaɣ ara. Tameddit, ncallah, ad nemẓer. Aya ṣaḥ. Sslam ɛlikum a Muḥ Tituḥ. Sslama, sslama. Wa yeɛqel Ḥemmuc, awi-d kan i lqahwa. Yerbeḥ a Ḥriru. La, Muḥ Tituḥ, toute la nuit, ma qqneɣ leɛca-agi, toute la nuit. Acemma, akka ttwerwiḍeɣ. Tuɣmas ur bɣant ad d-terr deg usemmiḍ. Awah. Asma, xas muqel taqcict-nni, ha? Tfehmeḍ? Ini-as muqel melmi ad d-tasem. Ṣafi tura keččini, tǧeɛleḍ wwet-it kan tebzeg tiṭ-is. Saḥit. Ya Putinit, a lbund. Aḥriruc, taqcict-nni tɛawen-ik, lukan mačči d nekkini, aql-ik ur tewwiḍeḍ ara ar dagi. Xas rnu ṣber cwiya. Acu aya kan d-iddun a Muḥ Tituḥ, tfehmeḍ? Arraw-iw, tameṭṭut-iw, ffɣen seg uxxam. Ah, bien sûr ad ffɣen seg uxxam. U mazal, u mazal-ik yettraǧun. Ad tǧeɛleḍ keččini, ruḥ kan awi-d un appartement. Ad teẓreḍ acḥal n les dossiers yettraǧun daxel, armi sefrurxen. Ilaq ad txedmeḍ lkuraǧ, ad tṣebreḍ. Aywa. La ma tehwa-yi akk lqahwa-yagi akk. A Muḥ Tituḥ, ay apapotam, xelṣ-itt, tfehmeḍ? Ur ttxelliṣeɣ ara. Ayɣer i k-ttxelliṣeɣ? Wala ma ɛawdeɣ-as dagi. Ah oui, teskibiḍ. Lɛar ṣṣbeḥ ad tafeḍ yettraǧu-k dagi ad txellṣeḍ takesfant. Ay a Budali, lɛar ad taliḍ asawen s aru. Lestuma ṣṣbeḥ ad tsawal i ǧǧin ara tečč. Ad s-ḍeggreɣ wagi ad telɛeb yes. A yelli, la commission-nni tɛedda-d neɣ mazal? Yenna a yemma, deg wasmi d-usiɣ la commission, la commission, yewweḍ uqerru-iw akken annect n ṭṭbel. Lukan ar lǧiran-nni rriɣ, ur yi-beḥten ara akka i tbeḥteḍ. Ass-a d la justice i d-usiɣ. Ih, i warraw-im kkren neɣ mazal? Ha-tt-an tebda, ah. Arraw-iw ma kkren ayɣer, ma ṭṭsen ayɣer, ma ččan ayɣer, ma swan ayɣer, acu tuxeṣṣar-agi i kem-yuɣen? Ur tesɛiḍ ara akk tasa fell-aneɣ. Wacu i yeṭṭsen a lawan-agi? Ih, yelli-m-nni. Acu tkarṭunt nettawi akked-s? Yaya, winna d laptop. S winna i s-tettwali iḍ kamel les films. Yerna lukan ad teẓreḍ acḥal i setten trisiti. Ih, d imi i texdem. Nnaɣ a yemma nexla-kem. Nusa-d yumayen neɣ 3 ayyam nexla-kem, tesbabbeḍ-d kulci fell-aɣ, trisiti d nekkni, aman d nekkni, lgaz d nekkni, kulci d nekkni i t-yeččin. Xeṣṣar-iw. A yaya, bɣiɣ ad m-d-iniɣ, Leɛnaya ma tzemreḍ ad yi-d-ternuḍ ciṭuḥ deg idrimen akken ad d-aɣeɣ tiktabin. Xuṣṣen-iyi. I yemma-m? Ɣur-wen tewwim-t? Ḥna, ɛni-k d la banque. Bezzaf fell-awen. Ɣer ɣur-i tura, attan yaya-m. Ah, nnaɣ a yemma. Teqqareḍ lǧernan a Ḥriruc. Bien sûr. Tura fehmeɣ. Lḥif yesɣar irgazen. Ini-aneɣ-d kan d acu i d-yemmerkan akk daxel. Asemɣun bac ddunit a Mḥend, kker ddunit ad telḥu. Ayen i d-nnan dagi, ur tezmireḍ ad teɣreḍ weḥd-k. Izmer ad tunguwaṣi. Ad d-hedreɣ, ḥku-yi-d acu d-ketben. Aṭas n temsal ɣef wagi d-ḥekkun di ddunit a Mḥend. Aṭas, ad k-qqareɣ kker wah ruḥu. Yernu a Mḥend, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, wellah ma ẓriɣ ma d tidet neɣ d lekdeb. Axaṭer akken nettwali, s walefrak ur tezmireḍ ad teɣreḍ tidet. A Mḥend, a Ḥriruc. Ma teṭṭfeḍ aǧernan, ilaq mačči meqlubi ad t-id-teɣreḍ. Aywa, ila asmi twalaḍ ddunit ad telḥu normal? Kulci ileḥḥu à l'envers a Mḥend, kulci ileḥḥu à l'envers. D kečč kan ay ileḥḥun à l'envers, bloqué, tɣelqeḍ. Qad iman-ik. Nekk aql-i ad ruḥeɣ, ur zmireɣ ara ad rnuɣ ad supportiɣ bezzaf. Dayen. Ǧǧiɣ-ak lehna. Ruḥ, ruḥ. Ay amexcaf. Yehwa-yi. Akken yehwa teɣra. Meḥsub ila wasmi twalaḍ ddunit tleḥḥu normal. Izmer ad tewwet demi-tour. Ad tɛawed ad tedwer tikkelt kan ad tẓerbeḍ akken nniḍen. Ati yemma-k. Ula d ɣaci iceṭḥen ɣef uqerru. Kulci ileḥḥu à l'envers. Hip hop. Ya Rebbi. I melmi ad tɛeddi la commission-agi, subḥan Allah. Lukan ay fken l'appartement. Axemma tameɣra, 7007 ryali. Ad tawiḍ disque-nni. Ad ternuḍ buǧdima iḍebbalen. Ma d kečč a Mḥend, ad k-fkeɣ pâtisserie ixesren, ad k-ceggɛeɣ ɣer l'hôpital. Intoxication. Ayi, qqim, qqim ad twaliḍ lfilm-agi acḥal acki. A yelli, acu n ukamusyun-agi d-qqaren akkagi? Ur umineɣ ara ad yeqqim akk akka annect-a. Wellah a yemma ma ẓriɣ ayɣer ɛeṭṭlen. Ad tafeḍ aṭas n yexxamen i yellan ad hen-vérifiyen, mazal ur d-wwiḍen ara ar ɣur-neɣ. Ɛqileɣ ala commission. Cikkeɣ d aserwet kan ay yesserwat. Ya yemma, ini-as iruḥ iwala ad d-yekkes lxiq, yufa leḥbab d imuḍan. Mi d-ruḥeɣ ɣer ɣur-m ad s-d-rewleɣ i Ḥriruc, neɣ ad s-steɛfuɣ ad kkseɣ lxiq, kemm d aqber i tqebreḍ abbuḍ-iw. Teẓriḍ a yelli, nekk d aḥemmel i kem-ḥemmleɣ. Tameṭṭut lɛali, leqrar-is d axxam-is. Fehmeɣ-kem-id a yemma, fehmeɣ-kem-id. Yiwet yelli mi tesɛiḍ teɛyiḍ deg-s. Wellah, ɣiɣ ad d-Ḥriruc. Tura Ḥriruc-inna, dinna yeqqim deg tɛecciwt-inna. Leɛmer ẓriɣ yiwen akka am netta. A Mḥend, ttxil-k, di leɛnaya-k, ma ur tessewwiḍ asandwich, iɣaḍ-iyi, yegzem tasa-w. Iɣaḍ-ikem? Ḥerrem-iyi yemma-s ma yečča-t. Ayɣer? Awwah, amma axxam-is atan dagi. Yebna taɛciwt-nni i wakken ad s-kken logement. Ma sɣur-i, ḥerrem yemma-s ar din ara yeqqim am aqjun daɣen barakt-nni-ines. Neɣ am uberbuc maḍi. Ihi ad yeqqim i laẓ. Hewwa, hewwa, ur ikker. Acu kan, madame, nekk ur kem-ɣaḍeɣ ara. Ala a Mḥa, tɣaḍt-iyi. Umeɛna, netta atan di tɛecciwt. Netta i tt-yebɣan, yerna madame tura truḥ ad kkreɣ ar ɣur-s, ad msefhameɣ nekk yid-s. Ad sfehmeɣ ccmata amek ara yexdem. Asemmiḍ a sidi. Lberd. Ar digi usemmiḍ tura. Ccah. Ad d-yawi l'appartement. Ula ar dagi ad teqqimeḍ alamma mɣint terɣulin deg imeẓẓuɣen-ik. Yehwa-yi, dagi aql-i, ad résister. Tismin-agi tisṭaṭaqen. Ur ttasmeɣ ara. Akken ad k-fken l'appartement. Ad ig Rebbi akken gratte-ciel. Tḥaziḍ d acu akka d-iṣaḥen a Ḥriruc. Akka i d-tṣaḥ texxamt daxel n sbiṭar. Di l'hôpital. Anef-as. Anef-as. Tagi tenqerḍ deg laqel deg temmuteḍ, deg teṭṭfeḍ zzhezher neɣ idmaren-ik ad tqelɛen. Ǧeḥ ad ɛeddiɣ illa usemmiḍ ɣef iman-iw ad ṭṭseɣ deg uxxam. Yernu ttwannaɣ ksṭan. Ruḥ, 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 ruḥ. Bella. Asemmiḍ a sidi. Acu tuxṣar-agi, ha? Subḥan Allah. Melmi ad d-tas la commission-agi, melmi? Xas ad tfuḥeḍ tberṣatit-agi ɛemdeɣ. Yewɛer usemmiḍ. Ay ḥeqqa, Taseɛdit ur leḥlu tt-yuɣ wara. Ur tt-yuɣ wara a yelli. Ɛan tusa-d si lḥiǧ. Yelli-s n tuṭaḥ tefka-tt, lḥemdullah fell-as. Lḥemdullah, Allah ibarek. A yelli, ur k-as-teɛḍiq n tkuzint. Nnaɣ a yemma, imeẓẓuɣen imuddin am wid n ipuccen. Tuɛseḍ igenni terniḍ lqaɛa. Bɣiɣ ad sewweɣ latay, ur ufiɣ ara. Ur sɛiɣ ara latay. Nneɛneɛ i yellan ma bɣa ad tessewweḍ. Akka tesliḍ-d iḍ kulli d keččini. Qqim ad tesweḍ lqahwa tura après. Ur ttesseɣ ara. A Muḥtiṭuḥ, ikcem-iyi lberd s idmaren, tfehmeḍ? Asemmiḍ. Ṣafi cehṛ-aya ur d-ɛeddan ara. Siwel-as, siwel-as i teqcict a Muḥtiṭuḥ. Ini-as melmi ad d-ɛeddin. Mulaf ma ɛeṭṭlen ula d kecmeɣ s axxam. I s ttawil kan tura, ayen imeqqren yaxi iɛedda. Ur tezmireḍ ara ad ternuḍ ad tṣebreḍ cwiya. Yernu mačči dagi lqahwa i d-theddreḍ lecɣal am wigi, tfehmeḍ? Tameddit ad nemẓer, ad nehder ɣef ccɣel-agi lwaḥid. Beddel awal. Aywa. Terra ttḥaci wawal, ya puputam. Allah ar taliḍ asawen s warur, aql-i-nni yak yettraǧu. A timeɛzuzin, txedmemt ccɣel-nni neɣ ala? Ẓriɣ, xedmeɣ kullec. Tebdam daɣen ad tettnaɣemt wway gar-akent. Ay, wala kacka yuɣen yaya-m. Ayya. Ya. Aha kker dayen, aha tura nruḥ. Lḥut ad nerfed tibalizin-nneɣ ad nruḥ. Kker waqila wacu tt-yuɣen? Ur sɛiɣ d acu tt-yuɣen. Yemma-m ɛzizu d asteɛmil i testeɛmil. Akka i txeddem ayen ur s-yehwa ara yiwen. A wen-teqqar ruḥet ad isahel Rebbi s axxam baba-twen. Aḥriruc. Ass-agi tufa yelha lḥal. Cukkeɣ ad d-ddxun akk iberdiyen-ik. Yehwa-yi. Aḥriruc, tella yiwet lḥaǧa nniḍen. Icebba-yi Rebbi, yal ass sɛeddaɣ dagi akken yiwet l'appartement. Ḥerm yemma-k, cukkeɣ ma fkan-ak rien du tout. Acu kan daɣen ṣṣbeḥ-agi sliɣ yiwet lḥaǧa. Atan tameddit-agi ad d-ixṣer akk lḥal. Ur d-hedder ara, qqim, c'est pas la peine ad d-hedreḍ. Ẓriɣ, aql-i ad ruḥeɣ. Ruḥ! Ad tpatiniḍ, d aḥsad i d-yefka Rebbi deg-k, ay ijermeḍ. Awal a sidi, hata wa l'appartement, lukan ad iwet bu ijeɛbuben da, ad yernu ubruri, agris moins 40, ahna yemmut Qasi, daxel ubarak i wac nqim ɣama tɛedda la commission. Hata wa l'appartement est accompagné, xam iqewqawen. Ha ha!